Wi tid i d-ittwalin TQ5, akken teẓram TQ5 tettak awal i yal aqbayli amaziɣ deg umaḍal yesɛan tiktiwin mgaradent. Newwi-d, nettawi-d akkaki isental ɣer icudden ɣer ddin, newwi-d isental icudden ɣer ddin n tneslemt, tamasiḥit, wigad ur ttamnen ara yakk, ar taggara. Tikkelt-a, nuɣal alamma d ddin, acku qlilit wigad akkaki iqbayliyen i neẓra ttaken azal aṭas, aṭas i tɛibranit, l'hébreu. Teẓram dakken les Juifs d nitni i d-islalen le monothéisme, akka i t-id-yenna Karim Bamba di tesgulin yezrin. Maca mačči aṭas n Iqbayliyen neẓra belli fkan azal i tɛibranit u ttmeslayen tutlayt tudayt neɣ la langue hébreu. Tikkelt-a, u daɣen, nitwahmen deg unebgi-k, ad walim akka tura, daɣen iruḥ iɣezza aṭas di tutlayt nniḍen, tagrigit, yettmeslay daɣen tagrigit, acku yebɣa ad ifhem yakk idlisen iqburen i d-iṣubben akkaki ɣef nnbiyat akkaki icudden ɣer tɛibranit akkaki neɣ les Juifs. Waki d Kamal Ǧennadi, d aqbayli, mmi-s n Buzgan. Ma iniɣ azul fell-ak a Kamal. Azul a Racid, azul akk i wid d-isellen, i tid d-isellen. Ad wen-d-iniɣ talwit n Yasuɛ Lmasiḥ fell-awen merra. Atan ihi, yefka-aɣ-d azul s yisem n Nnbi n Yasuɛ neɣ Ɛisa. Ayen isewhamen di Kamal Ǧennadi, nniɣ-awen-t-id, yettmeslay taɛibranit, tutlayt tamezwarut n yakk lanbiya, nnbiyat yakk i yellan assaren, i yellan akkaki d-iṣubben ɣef le monothéisme, awit mi wa, zma d-inim si Abraham alamma d Jésus, en passant par Moïse, David, Salomon, teẓram yakk, Joseph, yakk d Iɛibraniyen la plupart. Donc c'est pour ça i k-yeǧǧan Kamal Ǧennadi iruḥ inuda, iruḥ ad iḥfeḍ tutlayt-nsen taɛibranit, le juif, yettmeslay-itt akken iwata, akken daɣen teẓram belli adlis aqbur neɣ adlis amaynut, le Nouveau Testament neɣ l'Ancien Testament, il a été traduit aussi en grec. D acu i t-yeǧǧan, yeɛni Kamal Ǧennadi iruḥ iḥfeḍ tutlayt-agi, le grec, taɣriqit. Yura-d idlisen-agi, ad d-walim, ad d-nemmeslay fell-asen, gar-asen le Nouveau Testament interlinéaire grec kabyle, yeɛni bac kan ad nefhem ugar ɣef tutlayt-agi tagrigit, yura-d daɣen yiwen module, umi isemma module grec en kabyle, akken daɣen yeḥfeḍ l'hébreu, yura-d le module hébreu biblique en kabyle, daɣen yura-d le Nouveau Testament en kabyle. Amek i d-yella di tutlayt-agi tagrigit, d acu kan nwali yid-s, ad s-iniɣ aseqsi-w amezwaru, a Kamal Ǧennadi, amek armi tezwara tkecmeḍ ar tdeyyanit-agi tamasiḥit? Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, Racid, bɣiɣ ad d-tessiwleḍ s teqbaylit, Kamal Ujennad. Kamal Ujennad, akka ad k-semmiɣ. Kamal Ujennad. Ok. Ihi, si tura ad s-nsemmi Kamal Ujennad, aseqsi-w amezwaru, i tikkelt nniḍen Kamal Ujennad. Awi yufan ad d-tiniḍ amek akka i d-yella unekcum-inek ar tadeyyanit tamasiḥit tikkelt tamezwarut yakk. Ayagi yeḍra-yi-d deg useggas n 93, tura 29 iseggasen-agi. Walaɣ d acu i iḍerrun, iban-iyi-d Lmasiḥ daxel n uxxam. Ttwaliɣ amidag n Lmasiḥ-agi, ccɣel n ddheb, yettemcilliɛ. Wehmeɣ d acu i yi-d-iḍran. Qqimeɣ di taddart n Yeɣrayen, d Buzgan, taɣiwant n At Yeǧǧar. Dɣa ttwehmeɣ d acu i yi-d-iḍran. Dɣa bduɣ sseqsayeɣ. I sina kecment-id tiktiwin mebla ma ihḍer-id ula d yiwen belli ḥaca wid iqeblen Lmasiḥ ara ikecmen di tafat. Kra n tmura iḍefren abrid n Lmasiḥ feǧǧeǧent, lhant, ḥaca nekkni i yellan di twaɣit. I sina heddreɣ ɣef Lmasiḥ, ulac win i d-iheddren ɣef Lmasiḥ, ulac, ur ɣriɣ ara akk adlis ilaguran, neɣ la Sainte Bible, ur ɣriɣ Awanǧil, ur ɣriɣ acemma. Heddreɣ kan ɣef Lmasiḥ, qqareɣ belli d Lmasiḥ i d abrid, ma neḍfer Lmasiḥ, aql-aɣ deg ubrid yelhan, dagi ssneɣ. Deg useggas n 94, di meɣres 94, kecmeɣ lkazirna, l'armée, lɛesker. Imi wwḍeɣ ɣer dinna, heddreɣ d iɛerbawalen, heddreɣ-asen ɣef Lmasiḥ, yella yiwen uqcic yid-i. Dɣa yetteddu-d yid-i, yettɛawan-it si lhedra. Iqqar-asen ttejra yelhan tettak-d lfakya yelhan, ttejra n diri tettak-d lfakya n diri. Dɣa aɛerbawalen-nni zeɛfen, rfan, ruḥen. Dɣa yexza-d akka uqcic-nni, yenna-d, d acu-k tura keččini? Yenna-d, d akratyan. Nniɣ-as, d akratyan. Yenna-d, ma yella ma teɣriḍ Awanǧil, neɣ ma teɣriḍ Isiqqen Amaynut, neɣ Nouveau Testament, neɣ isem-is, adlis Illa Guram, neɣ la Sainte Bible. Nniɣ-as, ur ɣriɣ acemma, ur ssineɣ acemma. Yettaḍsa. Xezreɣ, nniɣ-as, acu ɣer tettaḍsa? Yenna-d, fehmeɣ ayɣer i d-iceggeɛ Rebbi ɣur-k, yessexleɛ-iyi. Nniɣ-as, waw, acu iceggeɛ-iyi-d Rebbi ɣur-i? Ala xaṭer deg uqerruy-iw, zik-nni ɣileɣ Rebbi deg igenni kan i yella. Netta ixeddem acu s-yehwa deg igenni, nekkni nxeddem acu ɣ-yehwa di lqaɛa, voilà. Dɣa yettaḍsa, yenna-d, yenna-as, i keččini, yenna-k nekk aql-i 5 iseggasen-agi d akratyan. Yenna-k nekk ssneɣ. D aqbayli, d aqbayli? D aqbayli n Iwaḍiyen, n At Buwaddu, Remḍan Iḥamid, sslimeɣ fell-as. Ok. Anda i tmurt. Dɣa 2 iseggasen-nni, netta i d-irebban yisem, yemla-d acu mi qqaren Lmasiḥ, ihḍer-d ɣef Lmasiḥ, iɛenna fell-i, yessers afus-is fell-i, yefka-yi-d Nouveau Testament, neɣ Isiqqen Amaynut. Netta i d-irebban, ccɣel d baba aṛuḥi. Donc, asmi d-ffɣeɣ syenna deg useggas n 96, wwḍeɣ-d ar taddart, ufiɣ-d iman-iw weḥd-i, ulac akk win ssneɣ. Cfiɣ-d znuzuyeɣ la glace di taddart, deg unebdu, donc ffɣeɣ-d si meɣres, deg unebdu, ldiɣ agaṛaj-inu, sɛiɣ agaṛaj, znuzuyeɣ la glace. Yusa-d yiwen uqcic-nneɣ, yenna-d, acu txeddmeḍ? Nniɣ-as, aql-i ɣɣareɣ la Bible. Yettaḍsa, yettaḍsa fell-i. Yenna-k, waqila keččini, nekk ur ttɛeṭṭileɣ, ad k-iwala s uqendur. Netta aqerru-s les catholiques. Yenna-k, waqila, yenna-k kečč d tidet, nniɣ-as, akka d tidet. Yettaḍsa fell-i, yettqeṣṣir. Yenna-k, hḍer-d ɣef Lmasiḥ-agi. Nniɣ-as, ok, hḍeṛ-as i ciṭuḥ ɣef Lmasiḥ. Dɣa, yumineɣ ara, yumineɣ ara, armi yumen ula d netta s Lmasiḥ. Yenna-k, la, amek agi ugar, nniɣ-as Lmasiḥ. Yelha. 2 wussan, 3 wussan, iruḥ ibeccer-as daɣen i yiwen di taddart-nneɣ. Yumen s Lmasiḥ. Yenna-k, ihi, tura ad nẓallet, neɣ ad nɛennit ɣer Lmasiḥ. Ad nruḥ. I tikkelt-nni yebda anejmuɛ amezwaru si taddart-nneɣ. Sakin, nettruḥ ar tuddar n Buzgan, nettruḥu akkit, voilà, nqeddec ɣef Lmasiḥ. Après, yewweḍ-d useggas 2001, asmi tekker tinna leɛrac. Lliɣ xeddmeɣ di la garde communale, sserɣen-aɣ détachement-nneɣ. Nekk weḥd-i lliɣ deg uxxam, imawlan-iw akk dagi llan di Fransa, akk. Dɣa ruḥeɣ ar dagi ar Fransa, i syenna, après asmi d-wwḍeɣ dagi ar Fransa, kemmleɣ daɣen leqdic ɣef Lmasiḥ, neldi yiwet tamezdayt n Leqbayel dagi di Paris. Tamezdayt, un collectif? Non, tamezdayt, l'église. Ah, mačči tamezgida i s-qqaren, tamezgida. Non, tamezgida, nbeddel-as tineggura-agi, axaṭer tamezgida, qqaren c'est une mosquée. Alors, donc, nbeddel-as tineggura-agi, nerra-as tamezdayt. Dɣa nebda akkenni deg useggas n 2001, wa ddiɣ akkenni, ssneɣ tamurt tajdiṭ, ssneɣ imdanen imaynuten. Dɣa deg useggas n 2006, nxeddem les émissions di CNA. CNA, c'est Canal Nord Africain. Nxeddem dinna 40, waqila s kullec xedmeɣ, nxeddem 48 les émissions. Voilà, kemmleɣ, sakin, dagi tura wwḍeɣ tin ṣṣeḥ, deg useggas n 2005, mmugreɣ-d yiwen n Urumi, yenna-yi-d, wa yumen s Lmasiḥ am nekki. Nniɣ-as, ayɣer akka gma tettbeɛdeḍ fell-aɣ? Nniɣ-as, kečč d gma, numen s yiwen n Lmasiḥ, nettwaɣḍes s yiwen waɣḍas n Lmasiḥ. Yenna-yi-d, yella ciṭuḥ umgarad. Nniɣ-as, acu n umgarad i yellan? Yenna-k, la Bible-nwen d la Bible-nneɣ, yenna-k, temgarad ciṭuḥ. Nniɣ-as, amek? Nniɣ-as, muḥal d awezɣi ad d-iḍer wanect-agi. Yenna-yi-d, yefka-yi-d akken kra les passages, yenna-k, ruḥ ɣer-iten, ruḥ ad d-taɣeḍ le texte original, neɣ aḍris aneṣli. Ruḥeɣ uzzleɣ ar temkarḍit dagi di Paris, uɣeɣ-t-id, xezreɣ, ufiɣ d tidet. Dewxeɣ, ula d adewwex i dewxeɣ. Nniɣ-as amek akkagi? Amek tu veux dire, tu veux dire, Nouveau Testament yesɛa keččini, nekk Nouveau Testament yesɛa netta, neɣ amek i d-tuɣeḍ akka, c'est des mgarad. Mgarad tsuɣilt, neɣ la traduction. Tasuɣilt i yemgaraden, xaṭer, tasuqilt, tasuqilt. Ok. Tasuqilt. Tasuqilt i yemgaraden. Xaṭer nekkni nessen Lmasiḥ s tsuqilt n tefransist. Wa yessen-it s tsuqilt n tegnizit, wa s tsuqilt taɛrabt, wa s tsuqilt qerb akin, qerb akin. Dɣa i sin i d-tekcem tekti-agi, nniɣ-as ma ahat yella wacu ɣ-d-nnan, kellxen fell-aɣ. Dɣa seg yimir, 2005-nni, ttazzaleɣ, ruḥeɣ steqsaɣ yiwen un traducteur, win d-isterjmen adlis neɣ la Bible, mi qqaren la Bible Semeur s tefransist. Yenna-d yiwen, nekk d wayna, nekk yettikki, i sin ruḥeɣ, nniɣ-as, ruḥeɣ ɣur-s, ṭṭfeɣ-d, amek i s-qqaren la Bible, la Bible, amek i Semeur? Ha? La Bible Semeur i s-qqaren. Semeur. La Bible Semeur. S tefransist, oui. Semeur, ça veut dire Sumer, Sumer, ça vient de Sumer, sumérien. Non, Semeur, Semeur. Ah, le semeur. Ah, izerreɛ, win izerrɛen, ok. La Bible Semeur. La version Semeur, axaṭer di tefransist, aṭas i yellan les versions. Tella Louis Segond, tella Taube, tella Darby, tella, isem-is, Curaqi, tella din d annik i d-isterjmen. Curaqi, Curaqi yettwassen, Curaqi yettwassen. Nruḥ ad ṭṭfeɣ-d rendez-vous yid-s. Nniɣ-as d acu teɣriḍ, nniɣ-as d acu n weswir-inek di tefransist, nekk sɛeddaɣ lbak. Nniɣ-as d acu n weswir-inek di tɛibrit. Ṭṭfeɣ-d akka, yeṭṭef-d akka yiwen ugzir-agi, d wagi ɣriɣ. Yenna-k akka magi, yenna-k akka magi, ṭṭef akka deg ufus-ik. Dɣa yenna-yi-d, yenna-d ɣriɣ juste, yenna-d ɣriɣ kan le module-agi-nni n tɛibrit, yenna-k dagi ɣriɣ. Nniɣ-as ihi, mais après, nniɣ-as dagi bɣiɣ ad d-steqsiɣ. Dɣa nniɣ-as ihi, ma yiwen ilaq ad yesterjem awal n Yillu, ihi ad iɣer kan annect-agi, le niveau, mi qqaren traducteur. Ad iruḥ à l'original, à l'hébreu, c'est ça? Xaṭer ẓer belli adlis Ilaguram, neɣ la Sainte Bible, tebḍa ɣef sin. Yella win mi qqaren l'Ancien Testament, lɛahd aqdim, yella lɛahd amaynut. Kmini, kenwi, smeḥ-iyi kan, acu iɛeǧben deg-wen, tettafem-d imeslayen imaynuten, lɛahd si taɛrabt, meɛna lɛahd-agi, Testament, tesmam-as s teqbaylit, tesmam-as isiqqen, akka, isiqqen amaynut, isiqqen, isiqqen aqbur. Isiqqen amaynut. Si d-ikka wawal-agi isiqqen, ma ulac aɣilif, isiqqen, si d-ikka wawal. Isiqqen, awal testament, awal testament, ad truḥeḍ ɣer usegzawal, ad tafeḍ mi ara s-teqqneḍ yiwen s lḥaǧa, s ak-fkeɣ lḥaǧa, ad s-txedmeḍ lkaɣeḍ, tuqqna, isiqqen. Yeqqen, yeqqen, tuqqna, connecté. Voilà, voilà, ma isiqqen, isiqqen, c'est-à-dire, c'est un moyen, d ttawil swayes ara s-teqqneḍ yiwen. Donc, d ayen kan i yellan deg-s. Donc, qqen isiqqen, am akken i yella. Donc, d acu i k-yeǧǧan akka, ma truḥeḍ ad tlemdeḍ taɛibranit, l'hébreu? D annect-agi, taɛibranit akked tegrigit. Isna, c'est-à-dire les deux langues. Taɛibranit, c'est la langue originale, la Bible. Le grec, parce que c'était une langue qui était en vogue à l'époque, c'est elle qui a permis la première traduction de la Bible. Non, c'est la langue vers laquelle on a traduit la Bible. Neɣ akka? Di lqern wis tlata, send talalit n Lmasiḥ, Alexandre le Grand, asmi yekcem ɣer wakal n Isṛayil, yufa agdud ur t-yessin ara, yufa ansayen ur ten-yessin ara, sakina yessuqel-d. Taswiɛt-nni yella kan, qqaren-as Tanax, mi qqaren isiqqen aqbur, neɣ qqaren-as Tanax s tɛibrit. Dɣa ssuqlen-t-id ɣer tegrigit. Tagi d yiwet, asmi d-yewweḍ, asmi d-yusa Lmasiḥ ɣer dagi, ɣer umaḍal, wid yuran akkit, iwanjilen merra, uran s tegrigit. Iwanjilen, rebɛa iwanjilen uran s tegrigit, tibratin i yura Bulus, kullec yura s tegrigit. Dɣa yeqqim-aɣ-id aḍris aneṣli n tura, yeqqim-aɣ-id d tagrigit. Voilà. Aḍris aneṣli d tagrigit. Dɣa keččini truḥeḍ ad tlemdeḍ tagrigit akked tɛibranit, txedmeḍ idlisen-agi, mu tsemmaḍ-asen le module grec kabyle et le module hébreu kabyle, neɣ akka? Akkagi. Neɣ azegrir n tɛibrit, neɣ azegrir akked ugezrir n tegrigit. Ad twalim azegrir, d tasuqilt n wawal module. Tadislant, c'est biblique. Yusa-d seg wawal Bible, c'est biblio, comme bibliothèque, qui veut dire livre. Donc, d adlis. Acu i k-iɛeǧben deg-wen kenwi s imasiḥiyen iqbayliyen? Tettakem azal i tutlayt, tesdukklem la spiritualité, la religion, akked tmagit. Waki, zgiɣ qqareɣ-t-id, mačči am imselmen iqbayliyen, ttuɣalen d aɛraben, mačči, ils font aucun effort bac akken ad d-rren imeslayen ɣer teqbaylit. Am les prêches-nsen, deg wass n lǧumuɛa, xeddmen les prêches s taɛrabt pratiquement. Ciṭṭaḥ kan n ṣṣbeḥ akka teqbaylit, ameɛna la plupart du temps d taɛrabt. Acu i k-iɛeǧben deg-wen, a Kamal Ujennad? Kemmel awal-ik. Dɣa isem-is, bɣiɣ kan ad gezmeɣ kan awal, axaṭer asmi ara beddeɣ zdat Yillu, ad beddeɣ d aqbayli, ad beddeɣ s tutlayt-inu. Tanemmirt-ik. Yura akkagi belli yal lɛerc, yal adrum, yal agdud, yal aɣref ad ibedd zdat Yillu. S tutlayt-is. S tutlayt-is. Mačči am Iɛraben i yeqqaren ilaq ad tuɣaleḍ d aɛrab. Sous prétexte belli Lqur'an iṣubb-d s taɛrabt. Netta, non, c'est faux. Tutlayin akk kif kif-it, sɛant yiwet n wazal ar Yillu. Kemmel. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ad kemmleɣ daɣen awal-agi. Lmasiḥ imi d-yusa ar ɣur-i, imi d-yusa akk ɣer Yiqbayliyen, ihder-aɣ-d akk s teqbaylit. Ihi, nekk ar ɣur-i, Lmasiḥ s wayes yumneɣ, ihder-iyi-d s teqbaylit. Igerrez, voilà. Nekki heddreɣ-as s teqbaylit, netta yettarra-yi-d s teqbaylit. Iḥemmel-aɣ akken nella, s yidles-nneɣ, s tutlayt-nneɣ. Lmasiḥ ur d-yusi ara bac ad aɣ-ikkes tutlayt-nneɣ, yusa-d i wakken nekki, d acu i yi-rran ɣer teqbaylit? D Lmasiḥ. Voilà. Lukan mačči d Lmasiḥ, tili ur ttaruɣ ara akk d acu d-uriɣ akkagini. D leḥmala n teqbaylit i twalaḍ keččini, xaṭer nwala-d aṭas i k-id-nesɛedda imasiḥiyen iqbayliyen. Nekni nettak azal i yal yiwen, yal yiwen s tdeyyanit-ines. Yenna-t-id umeddakel-nneɣ Murad, twalam-t-id akken belli asmi découvriɣ belli tamasiḥit tettak azal i teqbaylit, neɣ Lmasiḥ, Yasuɛ yettak azal i teqbaylit, dinna je n'ai hésité aucune seconde. Aṭas n Iqbayliyen dɣa i iruḥen ɣer tmasiḥit, acku Yasuɛ yefka azal i teqbaylit. Neɣ akka, am kečč, neɣ? Akka, akkagini, akkagi, tameṭṭut-iw asmi, tameṭṭut-iw temyager Lmasiḥ, temyager-it, yeṭṭef-itt gar ifassen-is. Dɣa tumen. Dɣa steqsan-tt-id dagi di Paris, yenna-yas yiwen uqebṭay dagi di Paris, yenna-yas, am yessucen-d imeslayen Lmasiḥ. Yenna-yas, nekk imeslay-d s teqbaylit. Voilà. S teqbaylit. Ya, tameṭṭut-ik tekker-d waqila n Sṭif, neɣ aya, n Sṭif, tameṭṭut-ik. D Leqbayel n Sṭif, n At Wertila n Sṭif. Tekcem tamasiḥit, parce que imi découvriɣ nettat belli Yasuɛ yettmeslay s teqbaylit, neɣ akka? Imi yebda-s-id, mačči kan yebda-s-id, twala-t, yeṭṭef-itt gar ifassen-is. Nadam kečč d nekk. Nadam, nadam kečč d nekk. Dɣa isem-is, dɣa kecmeɣ deg unit deg ssuq, dɣa ufiɣ-d yiwet lḥaǧa, nniɣ-as, imahat, nekkni neɣra s tefransist, kra ɣran s taɛrabt. Imahat, yella wacu ɣ-d-nnan ixuṣ. Tagi d yiwet, imahat, tutlayt-nneɣ ahat i iqerben s waṭas ula tutlayin nniḍen ɣer tegrigit. Dɣa, imi kecmeɣ ɣer daxel, ufiɣ-d aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n tɣawsiwin, belli d taqbaylit i yessehlen, d taqbaylit i iqerben ɣer tegrigit, ula tafransist. Ad k-d-fkeɣ yiwen umedya. Yella yiwen umɛellem, iruḥ ad yefru s tefransist, un maître est allé régler ses comptes avec son serviteur, s tefransist. Régler ses comptes. Alors, imi walaɣ awal logos, s tṛejmemt compte, nniɣ-as, logos, yebɣa ad d-yini normalement ameslay, logos. Dɣa, nniɣ-as, imi xeẓreɣ taseddart-nni, ufiɣ-d belli nekkni s teqbaylit neqqar ad fruɣ awal yid-s neɣ ad fruɣ ameslay yid-s. Tfehmeḍ? Dɣa ufiɣ-t-id belli di teqbaylit, dɣa ǧǧiɣ-t akkenni. Ama yiwen umɛellem iruḥ ad yefru ameslay d uqeddac-is. Akka i yella deg uḍris aneṣli. Waw. Amek i t-id-teqqel ɣer teqbaylit? Amek, amek? Yiwen umɛellem iruḥ ad yefru ameslay d uqeddac-is. Waw. Kif, c'est-à-dire, akken i yella di tegrigit i t-id-rriɣ ɣer teqbaylit. Ǧǧiɣ-t akken. Voilà. Ur swexxreɣ akk. Ufiɣ-d aṭas diɣ tagi n tɣawsiwin belli ayen d-uriɣ hagi, tagi, tettwaliḍ hagi tura, kif kif, d ayen yellan di tegrigit i yellan di teqbaylit. Kan tesnit kan Isiqqen, amek i yura, Isiqqen? Isiqqen amaynut. Ah, donc le Nouveau Testament, Lɛehd Amaynu. Voilà, le Nouveau Testament, ouais. Donc, voilà, sakina fukeɣ-t-id, xedmeɣ, ṣafi, bdiɣ kulci lxedma di 2017 i bdiɣ lxedma, zeɛma ad d-naqrib tura 5 iseggasen-agi-nni. Ufiɣ-d aṭas akka, aṭas n leḥwayeǧ, ufiɣ-d tafransist, nekk ɣileɣ tafransist zik d tutlayt taneblalt, c'est une langue parfaite, d lekdeb, d awezɣi, ad k-d-iniɣ acuɣer. Ad k-d-fkeɣ kan amedya. Ad d-teṭṭfeḍ di tefransist awal amour. Aḥemmel. Aḥemmel, tayri, tayri, tayri. Tayri. Di tegrigit, rebɛa wawalen n tegrigit, di tefransist yella kan yiwen wawal. Txuṣṣ tefransist. Di tegrigit yella wawal agape, yella wawal phileo, yella wawal eros, wis rebɛa-nni ttuɣ. Wigini mgaraden, wigi d leṣnaf n tayri. Tayri n logos-agi, d tayri n Yillu ɣer umdan, iḥemmel amdan akken yebɣu yili, ama diri-t ama yelha, akken yebɣu yili, iḥemmel-it. Wagi d yiwet ṣṣenf n leḥmala. Di tefransist terjment amour, aimer. Tella daɣen ṣṣenf nniḍen, tayri n phileo. Phileo-agi-ni d tayri n tegmat, d ameddakel, keččini d ameddakel-iw, nekk d ameddakel-ik, ad yi-d-tefkeḍ lḥaǧa, ad yi-d-tefkeḍ lḥaǧa, akken taddart. Tḥemmleḍ-t axaṭer yettɛawan-ik, tettɛawaneḍ, d ameddakel-ik. Tagi d tayri n yimeddukal. Tagi qqaren-as tayri n phileo. Nekki nesɛa di teqbaylit awal. Nekki di teqbaylit fkiɣ-as awal ajjam. Anda i s-yenna Dda Sliman, Si Muḥ, Muḥend Waɛli, Muḥ Waɛli, Muḥ Waɛmer, fell-ak ṛwiɣ anadi, jjmeɣ-k, jjmeɣ-k, bɣiɣ ad nemẓer. Ya Muḥend Uqasi n Ḥmed n Ɛli, Muḥ n Ɛmer, ṛwiɣ fell-ak anadi, jjmeɣ-k bɣiɣ ad nemẓer, rwaḥ ǧini lyum ɛandi ma tebɣiḍ ad nqeṣṣer. Jjmeɣ-k. D ameddakel-is yejjem-it. Ini-as jjmeɣ-k, bɣiɣ ad k-nẓer. Après, mi d-cfiɣ ɣef wawal-agi, nniɣ-as awal-agi ad s-sṭɛeɣ, ad s-fkeɣ, anda i d-ufiɣ awal phileo di tegrigit, ad s-sṭɛeɣ jjmeɣ-t. Mi di tefransist, ad tafeḍ s-terjmen agape, aimer, ad tafeḍ s-terjmen, donc, ufiɣ-d belli tafransist txuṣṣ. Eros, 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 c'est l'amour d'un couple. Yiwen iḥemmel tameṭṭut-is neɣ tameṭṭut tḥemmel argaz-is, akka? Tayri n Eros, tayri n Eros d tayri n teksumt. Taksumt. Yiwet tesɛa acebbub ihan, tecbeḥ, ad tt-tḥemmleḍ, tesɛa allen tiẓerqaqin, tarqaqt, tagi d leḥmala n Eros. C'est de là que vient érotique, le mot Eros, érotique. Érotique, voilà, kemmel. Akka gini. Voilà, wanida tufa-as-id winna daɣen, ttuɣ amek i t-id-bɣa akken s teqbaylit, axaṭer ur zmireɣ akk ad cfuɣ kullec. Donc, keččini am tegrigit, taqbaylit, tefkiḍ-as mkul ṣṣenf n tayri, tefkiḍ-as ameslay-is, neɣ akka? Llan di tegrigit, deg uḍris anaṣli, llan 5626 wawalen. Nekk bɣiɣ ad sxedmeɣ 5626 neɣ ugar. Waw. Ala xaṭer ẓriɣ belli aṭas imi deg uqerru-nsen, rwin-asen deg uqerru-nsen, ad k-d-fkeɣ amedya nniḍen, mačči d ciṭuḥ, yiwwas mi ruḥeɣ ɣer tmurt deg useggas-nni 2018, yella yiwen yesɣaray akkagi awal n Yillu di tmezdayin. Nniɣ-as, xẓer kan di Galat, deg ixef wis 5, taṣeddart tis 22, nniɣ-as, kra s-terjmen di tefransist foi, kra s-terjmen fidélité. Ini-d lher d tidet, ini-k wehmeɣ. Nniɣ-as, imi ara texẓer tagi s wallen, ad d-yas yiwen ar ɣur-k, ad k-yini amek dagini, la version-agini, yura-d fidélité, neɣ takdit, la version-agi, yura-d foi. Ihi, yella umgarad gar-asen. Taflest, foi, foi taflest, tina, foi taflest. Akkagi. Mi s tefransist, donc, ma texẓreḍ, sin wawalen-agi mgaraden. Lameɛna akk ad texẓer di tegrigit akked tɛibrit, awal i d-yestarjmen, Awal pistis di tegrigit, imuna s tɛibrit. Imuna-yagi-nni akk d pistis s tegrigit, yebɣa ad d-yini taflest akked tekdit. Mačči takdit. Takdit, takdit, takdit. Ok. Takdit. Ok. Donc, di teflest, nekk amek ara s-fkeɣ, axaṭer ttedduɣ ad d-rnuɣ adlis wis xemsa d asegzawal, taflest, ad s-fkeɣ anamek-ines, d mi ara tamneḍ s tɣawsa, d mi ara teṭṭfeḍ deg-s ad tiliḍ d imekdi. Tfehmeḍ? Akkagini, awal-agi pistis di tegrigit, anda akk i yella wawal pistis, ad tafeḍ taflest. Mi ara iɣer uqbayli, ad iruḥ akkin, d acu-tt teflest-akini? Xaṭer di tefransist ad txeẓreḍ awal foi, ad truḥeḍ ɣer dictionnaire Larousse, akkin foi, c'est croire en Dieu. C'est croire. Mais ad tafeḍ awal fidélité n'est pas accroché. Donc, ihi, akin yiwen, akin lehṛum neɣ s Ṛebbi, akin yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa, a Sidi, aql-ak tgerrzeḍ, ur ixuṣṣ akk. Dɣa akin ad ruḥeɣ, netta xaṭi. Ma ara d-tiniḍ umneɣ, lmeɛna-s teṭṭfeḍ deg-s. Dɣa imi s-tfehmeɣ akin, nek, d gma, d ak-ibarek Ṛebbi, yenna-d tesfaqeḍ-iyi-d. Nniɣ-as, ɣef wannect-agi, ilaq kra n win i yebɣan ad yesselmed awal n Yillu, ya deg iɣerbazen, llan iɣerbazen di tmurt n Leqbayel, sselmaden awal n Yillu, neɣ ipasteuren, yessefk fell-asen ad ɣren taɛibrit, ad ɣren tagrigit, i wakken mi ara becren, ma becren awal n Yillu, ad becren am akken yella deg uḍris aneṣli, mačči am akken yella di ṭṭerjmat. Xaṭer ṭṭerjman yezmer ad yurar fell-ak akken s-yeɛjeb. Yella wacu i yeẓran. Nnan-ak yiwen ma yebɣa ad yesluɣ aman, ad iruḥ ar waɣbalu, ad yesmir ayen n diri, kullec aman akkit ad luɣen. Dɣa d acu-agi i deg nniɣ-as, aql-i amur ameqqran selkeɣ-t, u mazal aṭas, lukan nebdu, asmi-s, lukan, As-nruḥ akk yiwen yiwen, aṭas iseqsiyen i sɛiɣ, parce que bɣiɣ ad terẓeḍ tagnit, ma akka i tessneḍ taɛibranit akked tegrigit, i wakken ugar. Akka i t-id-nniɣ, wid tid i d-yettwalin TQ5, d acu akka i yeǧǧan, zgiɣ qqareɣ-t-id, ḥemmleɣ imasiḥiyen iqbayliyen, xaṭer sduklen leḥmala n tutlayt-nsen akked la spiritualité neɣ taddiyanit i s-yumnen, taddiyanit n Lmasiḥ. Waki mačči akka i t-id-tenna, ad t-id-ɛawdeɣ, parce que ma yella ilaq ad tekcem deg uqerru n wallaɣ imselmen iqbayliyen, ilaq ad tekcem, ha? Twaliḍ imselmen iqbayliyen ur xeddmen aucun effort. Mi akka i d-yenna umusnaw ḥemmleɣ aṭas, d aselmad, Takfarinas n At Ceɛban, aqbayli ay ikecmen ar tneslemt ad yuɣal d aɛrab, ad ikcem amaḍal aɛrab. Ad t-nettwali di Remḍan-agi, d ayen yeswehmen. Walaɣ ura d timyura tiqbayliyin, ma tged des posts akka di Facebook ɣef Remḍan, ad xedmen dduɛa s taɛrabt i t-id-ttarun. Ɣas ukan ttarun s teqbaylit, mi ad t-id-arun s taɛrabt i tettwalim akka. D acu akka, ilaq Iqbayliyen ad fehmen belli taddiyanit, normalement, akken yebɣu yili, ur tnekkeṛ ara tutlayt n tyemmat. Tura ruḥ ar seqsi nniḍen ar Farid Uǧennad, ad s-iniɣ d akken keččini truḥeḍ tlemdeḍ taɛibranit akked tegrigit, wakken ad tfehmeḍ ugar adlis iqedsen, neɣ ad t-id-terreḍ ɣer teqbaylit. Ihi, d acu i k-yeǧǧan tazwara truḥ tḥefḍeḍ taɛibranit, l'hébreu, truḥ teɣriḍ s l'hébreu. A wi yufan ad s-d-tmeḍ tura, bac akken ad t-id-walin wigad i d-yettwalin TQ5, ddem-d adlis n Tura, ddem-d kiki yiwen n yixef d amecṭuḥ, ɣer-d i wakken ad walin Iqbayliyen amek akka i nezmer ad nsel neɣ i tɛibranit, l'hébreu. Akken ma ulac aɣilif. Atan di texxamt-iw, ruḥ ad t-id-awiɣ, Racid. Ruḥ, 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 awi-t-id. Ad d-ɣreɣ ula s tegrigit, a Racid, ma tebɣiḍ. Non, non, as-ruḥ kan s taceṭṭaḥt tura, nebdu, c'est la langue originale de la Bible, c'est la Torah, c'est l'hébreu, et c'est là i d-tusa ddyanat, y compris tinna n Muḥemmed, yak usa-d, c'est l'original. Ad nruḥ directement s aẓar. Donc, ihi, ma ulac aɣilif, c'est la Torah, newwi-d ameslay ɣef wannect-agi nekk d Karim Bamar, l'histoire des religions monothéistes. Nenna-d belli kulci yusa-d, c'est la Torah. Donc, aha, ma ulac aɣilif, ddmeɣ-d yiwen n yixef, tasuret, neɣ ixef akkaki amecṭuḥ, ɣer-aneɣ-t-id wakken Iqbayliyen i ɣ-d-yettwalin, ad walin amek i yexdem l'hébreu. Taɛibranit. Ad k-tt-id-sekneɣ neɣ fiḥel? Ad sekn-it, ad waliɣ. Sken-it ad t-nwali d'abord. Hata, hata. Donc, la Genèse, amek i d-tusa txelqit, tikkelt tamezwarut, donc la création, c'est ça. Akkagi, s taɛrabt qqaren-as Bereshit. Bereshit, ok. Xemmet kan ɣef amecṭuḥ, xaṭer ilaq ad nɛeṭṭel aṭas. Ciṭaḥ. בראשית ברא אלהים את השמים והארץ. והארץ היתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלהים מרחפת על פני המים. Tanemmirt-ik. Twalam, tagi d taɛibranit. Donc, amek ixdem Kamal Ujennad, iruḥ ɣer laṣel, à l'origine, s aẓar, yeḥfeḍ, yelmed taɛibranit, i wakken ad d-issuqel akken iwata. Wagi d aseqsi i d-itteddun, a Kamal. D akken nekkini cfiɣ, seg wass-nni n 90, tikkelt tamezwarut deg Iwaḍiyen, nekkini si tama n Iwaḍiyen, tella yiwet akkenni legliz, teẓriḍ belli tella dinna. Tikkelt tamezwarut ad waliɣ isiqqen amaynut, neɣ wa d aqbur, n Tura, s teqbaylit, yella isem-is, waqila isem-is Awal n tudert, Awal n tudert, isiqqen amaynut, Awal n tudert, yella s teqbaylit yakan. Keččini, acu i k-yewwin ad truḥeḍ ad d-tawiḍ isiqqen wayeḍ, yeɛni ad t-id-taruḍ akken nniḍen? Parce que keččini tenniḍ belli ad ruḥeɣ ɣer l'original, neɣ akka? Akkagi. I tura tekfiḍ, dayen tekfiḍ. Fukeɣ-t. Yeffeɣ-d, atan ad twalim di Amazon, bɣan ad t-id-aɣen, atan di amazon.com. Ɣas ulamma tḥefḍeḍ taɛibranit, maca truḥeḍ ar tegrigit, tlemdeḍ daɣen tagrigit, acku dinna i d-tella la première traduction de la Bible ar tegrigit, neɣ akka? Akkagi, asiqqen amaynut yettuɣal tikkelt tamezwarut s tegrigit. Donc, aseqsi-w d-iteddu par rapport à tɛibra, txedmeḍ, ad t-id-twalim akkaki, le module grec en kabyle neɣ asegrir n tegrigit tadlislant, daɣen i turiḍ le Nouveau Testament interlinéaire grec kabyle. D acu-t wawal-agi interlinéaire, ma tzemreḍ ad t-id-tiniḍ s teqbaylit, i t-id-twalim, isiqqen amaynut, agrimẓireg, c'est-à-dire entre lignes. Agrimzireg. Agrimzireg, c'est-à-dire interligne, interlinéaire. D acu-t wawal-agi interlinéaire? Voilà. Ulac aɣilif. Awal-agi-nni, isem-is, anamek-ines, tafyirt n tegrigit da, seddaw n yal awal n tegrigit, ad yili wawal n teqbaylit. Yal awal. Ma bɣiḍ ad k-id-sekneɣ. Sken-it kan ad t-nwali, sken-it kan ad t-nwali, sken-it ad t-nwali. Hatay. Twalim, yal awal s tegrigit, ddaw-as yura-d s teqbaylit. Waki d amahil neɣ s usemma, c'est un travail de grande qualité, tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Donc, ok, kiki ur nezmir ara ad nezgel awal, c'est-à-dire ad tili la traduction akken tella, neɣ akka? Akkagini, akkagi ulac, ur zmireɣ ad zegleɣ awal, adlis-agi yesɛa 518 isebtaren, 518 pages. Atan tzemrem ad t-id-twalim akkaki, tzemrem ad t-id-taɣem di Amazon, akkenni. Dɣa imi txedmeḍ axeddim am wakki, asuqel yuɣal-ak-d yeshel, neɣ akka? Yeshel. Yeshel, walaɣ belli d wayi kan i d abrid i izemren ad yi-yessiweḍ ad d-ssuqleɣ ɣer teqbaylit, ulac uccuḍ, mebla uccuḍ. Tuccḍa, mebla tuccḍa. Mebla tuccḍa, ulac, war tuccḍa, aṭas n wawalen i d-ufiɣ belli di tefransist xuṣṣen deg unamek. Nekkini ruḥeɣ aṭas, mačči d ciṭuḥ, di tegrigit, srid si tegrigit ɣer teqbaylit. Xeẓreɣ akka ar tefransist, xeẓreɣ ar taɛrabt, xeẓreɣ akk, même ula ɣer teqbaylit. Mais tasuqilt teḍra-d srid si tegrigit ɣer teqbaylit. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Mi keččini, mi teɣriḍ tagrigit, ou même temps taɛibranit, est-ce que, ɣef leḥsab-ik, asuqel si tɛibranit ar tegrigit, illa akken swaswa neɣ yella win ixuṣṣen? Ɣef wayen i tfehmeḍ. Aḍris aneṣli, tura kagini, ur nesɛi ara isem-is, iḍrisen ineṣliyen s tɛibrit. Deg usiqen amaynut, dans le Nouveau Testament. Ulac, ulac, ulac-iten. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli tikkelt tamezwarut isiqqen amaynut yettwaru, yettwaru kan s tegrigit, yura ara s tɛibranit? S tegrigit, mačči s tɛibrit, s tegrigit. Amana isiqqen aqbur, l'Ancien Testament, imi neqqar Tora, la Genèse, d wiyaḍ, akka tisuṛtin nniḍen, tigad-nni s tɛibranit. Neɣ akka? Tikni s tɛibrit. S tɛibrit. I wacu ur tsuqleḍ ara isiqqen aqbur ɣer teqbaylit? I wacu? S tɛibranit. Aql-i ttedduɣ ɣer dinna, mazal. Ma d Rebbi, di septembre-agi ad kecmeɣ ɣer ɣur-s. Kemmel, kemmel awal-ik. Di septembre-agi ad kecmeɣ, ma d Rebbi ad bduɣ, ma irad Yillu, deg waggur-agi-nni n ctember ad kecmeɣ di tsuqilt-ines. Donc, ihi, atan Kamal Ujennad awen-d-iqqar belli ctember-agi d-iteddun ad yili usenfar d amaynut i wakken ad d-issuqqel isiqqen aqbur, l'Ancien Testament, la Torah, ɣer teqbaylit, akken i tella di tutlayt-is n waẓar neɣ taɛibranit. Tanemmirt-ik, d amahil igerrzen, tajmilt-ik meqqret aṭas, aṭas. Akka, yella Racid. Nekkni nettmuqul kan acu ad d-yasen d amaynut ay yesferḥen Iqbayliyen di yal taɣult n umaḍal n tudert. Tura, a wi yufan, ad d-meslayeɣ d tmeṭṭut-ik, ma ulac aɣilif, attan tamaynut. Ulac-itt dagi, teffeɣ tɛuss igerdan, tessufeɣ igerdan s ajerdan, ulac-itt dagi. Ah, très bien. Très bien. Ar tikkelt nniḍen, ma d Rebbi, ad s-iniɣ ad d-truḥ. Axaṭer d ayen i yečča, qlilit ma nwala kiki tmurt ilan i yuɣalen d imasiḥiyen, c'est pour ça bɣiɣ ad d-meslayeɣ. Ad farṣeɣ tagnit i wat Wertilan, s-nniɣ azul d aḥmayan, ḥemmleɣ-ten aṭas, aṭas, acku ḥemmlen taqbaylit. Neɣ fkan azal aṭas, aṭas i teqbaylit, ladɣa wigad i yettidiren di Alger, ssneɣ aṭas seg-sen. Neɣ akka, d tidet, neɣ ala, at Wertilan ḥemmlen taqbaylit mliḥ, mliḥ. Sɛan diɣen tismin, sɛan lexique, sɛan awalen aṭas, nekk ur ten-nesɛi ara ɣur-neɣ. Justement, waki d aseqsi-w, tenniḍ-id belli tameṭṭut-ik tɛawen-ik, tewwi-d yiwen n wawal ur tessineḍ ara, ur yelli ara di teqbaylit, d tameṭṭut-ik i iɛawnen i wakken ad t-id-tawiḍ ɣer teqbaylit. D acu-t, ma ulac aɣilif, tzemreḍ ad t-id-teḥkuḍ? Mačči yiwen wawal kan, a Racid. Lemmer mačči d tameṭṭut-iw, ur ttfakkaɣ ara. Tidet kan, ad d-iniɣ tidet kan. D tameṭṭut-iw i wacu d-nniɣ yiwen n wawal, parce que ur nezmir ad t-id-neḥku yiwet, ur nezmir ad t-id-neḥku yakk, axaṭer teḥkiḍ-itt-id akka deffir temzikkent, on doit caméra, yeɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. D acu-t wawal-nni, ma ulac aɣilif? Ah, isem-is, ttḥewwiseɣ awal générosité, amek ad d-iniɣ générosité s teqbaylit. Waḥed, zemreɣ ad d-iniɣ azal n tlata wagguren ur t-id-ufiɣ ara. Yiwwas, nettat tella txeddem i Paris, nekk lliɣ xeddmeɣ di Villetaneuse, donc bac ad ruḥeɣ s axxam, ilaq ad d-ɛeddi fell-i. Ass-nni ulac le train, tessawel-iyi-d, tenna-k le train, ihi ulac, ad d-ɛeddiɣ ɣer ɣur-k, ad yi-tawiḍ. Nniɣ-as maɛlic. Tɛedda-d, nekk ffɣeɣ-d di lxedma, wwiɣ-tt-id s tkeṛṛust. Nniɣ-as amek, ass-agi ça va akk, tenna-d la, ass-agi, tenna-d ça va, tenna-d taqcict-nni d wi xedmeɣ akken, tenna-d wellah ar d tameṭṭut tafusit, ayen tesɛa tefka-t-id. Nniɣ-as amek, amek, ɛawed akka acu d-tenniḍ? Tenna-d wellah ar d tameṭṭut tafusit, tenna-d ayen tesɛa tefka-t-id. Nniɣ-as awal-agi, tafusit, ayen tesɛa tefka-t-id, c'est-à-dire quelqu'un de généreux, ayen yesɛa ad k-t-id-yefk. Après, ṭṭfeɣ-d afusi-agi, donc tameṭṭut tafusit, une femme généreuse, donc être généreux, ma d afusi. La générosité, tafusa. Dɣa skecmeɣ-t, nniɣ-as d awal-agi ttnadiɣ, tlata wagguren-agi nudaɣ akk ur t-id-ufiɣ ara. Dɣa skecmeɣ-t ɣer usiqen amaynut, aṭas, aṭas n wawalen, nekkni amek ad d-iniɣ s teqbaylit, ma teṭṭfeḍ akka yiwen, ad tsellmeḍ fell-as. Nekkni nesɛa kan awal-agi-nni s taɛrabt, sellem. Nutni ar ass-agi deg At Wertilan qqaren mucḥal. Mucḥal, mucḥal i qqaren. Amek mucḥal? Mucḥal ɣer yides. Mucḥal, akka i qqaren nutni. Mucḥal, twalaḍ. Kis mesla akka wehmeɣ, nniɣ-as acu d akken, nekkni akken heddren, nekkni akken ḥat mucḥal d yides, aql-i mucḥal ɣer yides. Akka i ttmeslayen ar tura gar-asen. Akka, donc, atan nelmed sin imeslayen si At Wertilan, nniɣ-tt-id, u mazal tt-id-iniɣ, At Wertilan ḥemmlen aṭas taqbaylit. Akka i t-id-yenna Sliman Zɣidur, yiwen umaru d ameqqran, mi s-teqqar l'émission, yenna-k Mɛemmri, ahat yezmer ad d-ilqeḍ aṭas, aṭas imeslayen si Les Bibans, tamurt-nni teqbaylit n wadda, n Ǧiǧel, At Wertilan, et cetera. Xaṭer aṭas imeslayen i yellan d iqburen, ṭṭfen deg-sen, mi kmam awal-ines, iruḥ s Icawiyen, s Imẓabiyen, s Icelḥiyen, maca yesɛa acu ad ilqeḍ si tama-nni n Leqbayel, les Bibans, tama n Sṭif, n Ǧiǧel, ar taggara. C'est ce qui vient de confirmer Farid Oujnad, yenna-k belli d ṣṣeḥ. Wagi, je suis témoin, ssneɣ aṭas n At Wertilan, ṭṭfen di teqbaylit, u ḥemmlen taqbaylit, u daɣen llan imeslayen iqburen. D ulaqra ad yili unadi ɣef annect-agi, dɣa ad terẓa tegnit, inelmaden ixeddmen akkaki deg unadi, ad ruḥen ar At Wertilan, ad leqḍen akk imeslayen, madam mazal imɣaren-agi ddren. Neɣ akka, a Farid? Akkagi, akkagi, cfiɣ-d yiwwas diɣen, isem-is, awal renvoyé. Jésus renvoya ses disciples. Nniɣ-as, amek ad nɣuɣ, d acu takagi wal xaṭer netta taṛumit txuṣṣ ciṭuḥ. Nniɣ-as, ma tesliḍ yiwen iruḥ. Nniɣ, kuni qqaren lleg, yelleg-it. Irenvoyé quelqu'un, c'est lleg-it. Lleg. D'accord. Dɣa, aṭas n wawalen-agi, mačči d ciṭuḥ i d-wwiɣ seg At Wertilan, wwiɣ-d aṭas, aṭas. Ayen akk i ixuṣṣen, wwiɣ-t-id seg At Wertilan, sakina, ayen i ixuṣṣen ur nesɛi ara ɣur-neɣ, wwiɣ-t-id deg unat diɣen, si tantaliyin nniḍen, di Lmerruk daɣen. I Lmerruk, un saint, amek i s-qqaren ar ass-a, un saint di Lmerruk, qqaren-as aguram. Aguram. Dɣa wwiɣ-d akkit ayen akk i ɣ-ixuṣṣen, wwiɣ-t-id. D acu, umneɣ belli d ttawil diɣen, tasiqen-agi amaynut d ttawil i wakken ad nuɣal ɣer tutlayt-nneɣ tazedgant. Nekk umneɣ belli nezmer ad d-nawi, ad d-nerḍel si tutlayin nniḍen, ulac aɣilif. Maca awufan ad nessemres imeslayen n tutlayt-nneɣ, xas ruḥen ttweǧǧan. Ad k-d-fkeɣ, cfiɣ-d yiwwas yemma mecṭuḥa, tesɛa ahat 18, 20, tennuɣ-d d yiwet tmeṭṭut. Tenna-yi-d tazɣuft-nni. Nniɣ-as, acu d tazɣuft-ayi? Texmi-d hagi, tenna-d, tezweǧ di taddart taberranit, taddart-nneɣ ur tessin ara leɛwayed-nneɣ nekkni. Après, asmi ɛeddan iseggasen umneɣ s Lmasiḥ, awal païen, un païen, ssexdamen-t Iɛibriyen, nutni awal i ssexdamen, ssexdamen goy. Goy-agi, win ur yessinen ara leɛwayed n wat Isṛayil, qqaren-as un goy. I dɣa ufiɣ-d belli le mot païen, agdazal-ines s teqbaylit, azɣuf. Aṭas akka, aṭas, ṭṭafar akka imeslayen n temɣarin n zik, cfiɣ-d yiwwas, yiwet temɣart d tajaret-iw, yella yiwen meskin i Fransa, dagi n taddart-nneɣ, yedderɣel, dagi iruḥ si Fransa ar tmurt, teqleɛ-as tiṭ-is. Et donc, il est devenu borgne. Un borgne, c'est-à-dire, meɛna-s d win mi txuṣṣ tiṭ, d yiwet tiṭ. Awal-agi yettwasexdam di la Bible, yettwasexdam deg udlis n Ibrahim. Amek ad d-tiniḍ après, asmi d-wwḍeɣ ufiɣ-d awal borgne, yenna-s Sidna Ɛisa Lmasiḥ s teqbaylit, yenna-yaɣ-id s tefransist, il vaut mieux rentrer borgne au paradis que de rentrer d'avoir deux yeux. Alors, cfiɣ-d yiwet temɣart di taddart-nneɣ, tenna-yi-d, flan, lhar i Fransa d-iččerfel. Après, dɣa mmektaɣ-d awal-agi, un borgne ačerfal. Dɣa s wakagi jemɛeɣ-d akk ayen akk imi jemɛeɣ awal n temɣarin, jemɛeɣ-ten-id akkit. Smerseɣ daɣen asegzawal i d-yura Kamal Buɛmara, ttsellimeɣ fell-as ma yettwali-d. Nettsellim fell-as, yexdem amahil igerrez ula d netta, yelha wayen yexdem, yelha mliḥ, mliḥ. Asegzawal. Voilà, sxedmeɣ daɣen tismis, u di winat, di lmodule-agi, deg ugezray n tɛibrit neɣ win n tegrigit, sxedmeɣ win d-issufeɣ Ɛebdelɛaziz, ttuɣ akken isem-is. Ɛebdelɛaziz Berkay, Berkay. Berkay, Berkay, Berkay. Inna i d-uɣeɣ, sxedmeɣ akk awalen, zemreɣ ad d-iniɣ ayen yeɛnan tasnilest neɣ la linguistique, kullec yella dinna, kullec yella. Deg-s akk i d-kkseɣ awalen akk, sin akk i ten-id-wwiɣ. Ttsellimeɣ fell-as ma yettwali dahagini, ssawḍeɣ-as azul d aḥmayan. S-iniɣ tanemmirt ɣef wayen akk yexdem, axaṭer lukan amer mačči d Berkay, ahat ur ssawaḍeɣ ara ad d-aruɣ acu d-uriɣ akkagi. Axaṭer tasdawit n Bgayet aṭas i d-tefka, tasdawit n Bgayet aṭas i d-tefka, isem-is, akka i t-id-tudreḍ Kamal Buɛmara, Abdelaziz Berkay, vraiment, d taqbaylit, tanemmirt-nsen aṭas, aṭas. Kemmel. Voilà, kif i d-nniɣ, lukan mačči d Abdelaziz Berkay, tili ur ssawaḍeɣ ara ad xedmeɣ acu d-xedmeɣ tura. Ladɣa agezrir-agi n tɛibrit akked ugezrir n tegrigit. Axaṭer c'est des termes techniques, bac i yiwen, d awal, bac i yiwen ad d-yaf amek, mačči ciṭuḥ. Dɣa ufiɣ-d kulci yeshel. Ufiɣ-d amek ara d-tiniḍ, ufiɣ-d abrid i wuḍa, nekkini ddiɣ kan deg-s. Ahat. Donc, ma d-tiniḍ module du grec et de l'hébreu en kabyle, ça veut dire, isem-is, carrément, c'est des cours, c'est des cours, neɣ ya, d timsirin. Ha? D aya, isem-is, ɣriɣ, téléchargiɣ-d yiwen udlis deg useggas 1800 i d-yettwara. Yenna-d belli win yebɣan ad yexdem tazrawt ɣef tutlayt, ilaq ad tt-yebḍu ɣef tlata yeḥricen. Agemmay d wayen i s-d-izzin, isem d wayen i s-d-izzin, amyag d wayen i s-d-izzin. S tefransist, aṭas ur tt-issinen ara. L'alphabet et ce qui entoure l'alphabet, le nom et ce qui entoure le nom, le verbe et ce qui entoure le verbe. Xaṭer kan ad texẓreḍ agemmay, acu s-d-izzin? Zzint-as-id les syllabes, zzint-as-id les voyelles, les consonnes, aṭas, aṭas, ayen akk yeɛnan l'alphabet. Isem, acu s-d-izzin? Izzi-as-id l'adjectif neɣ iglem. Izzi-as-id imqimen udmawanen. Zzin-as-d imqimen udmawanen, les pronoms personnels, imerna, les adjectifs. Annect-agi akk ad tafeḍ zzin-d akk i yisem. Dɣa tazrawt-agi xedmeɣ-agi-ni, tebḍa tutlayt, ayen akk i yessefken ad tissineḍ ɣef tɛibrit tadlisnant, axaṭer yella umgired gar tɛibrit tadlisnant d tɛibrit n tura. Acuɣer? Axaṭer tɛibrit tadlisnant mačči d tutlayt yettwesrayen, axaṭer tutlayin tura i nettmeslay, tutlayin i yellan, tutlayin yettwesrayen. Ce sont des langues modernisées. Annect-agi-ni ufiɣ-t-id belli xedment di tegrigit, tutlayt yettwesrayen ɛacen leqrun-agi-ni. Fakken ttwaliɣ nekkini belli tagrigit, fakken ttwaliɣ, akked tlaṭinit, seg-sent akk i d-ugmen, ama d tafransist, ama d taglizit, ayen akk i nessen tura, s tefransist, l'adjectif, le pronom personnel, le verbe, les temps, akkit, yella akk di tegrigit. Donc, Igrigiyen xedmen tutlayt-nsen di lqern, ṣafi, amezwaru, kullec, xedmen kullec. Nekk wehmeɣ amek armi d imi, di lqern-nni amezwaru yakan, 10 n leqrun akka deffir, ssawḍen ssefrarin tutlayt-nsen, yeɛni d lewhayem. Ɣef annect-agi i d-ufiɣ belli Iɛibriyen, ladɣa, isem-is Bulus, i d-yuran s waṭas, neɣ Matityahu, neɣ Marxus, neɣ d Yuḥenna, neɣ Buṭrus, neɣ d Yahuda, wid akk i d-yuran, uran akk s tegrigit. Acuɣer? Nekk ɣef akka ttwaliɣ, tagi d tamuɣli-inu, ahat wayeḍ ad d-yini mačči akka. Axaṭer s tegrigit tzemreḍ ad d-tessenfaliḍ ixemmimen ilqayanen i yellan deg wallaɣ n umdan. Akka am tura, xas ad d-nini tura, nezmer ad d-nemmeslay ɣef ḥric n tdamsa, ma d agella aqbayli ur yeɣri ara tadamsa s tutlayt-ines, ur yezmir ad d-yemmeslay tadamsa s teqbaylit. Ama d agella diɣen, nekki ad d-hedreɣ ɣef ḥric-inu nekkini di taɣult tadlisnant, dans le domaine biblique, ma d agella aqbayli ur yeɣri ara s teqbaylit, ur yezmir ad d-yessenfali s teqbaylit. Asenfali, c'est s'exprimer, hein. S'exprimer. Voilà. Voilà. Ur yezmir ad d-yessenfali s teqbaylit. Nekkini iswi-inu d acu-t? Xaṭer ẓriɣ ma ruḥ akka tmezdayin n tmurt, ad yebɣu ad d-yini awal s teqbaylit ur t-yessin ara. Dɣa ad iɛeddi s trumit neɣ ad iɛeddi s taɛrabt. U yerna mačči d ayen i yuɛren, mačči d, neɣ deg winat, deg uḍris aneṣli, deg usiqen amaynut neɣ le Nouveau Testament, llan 5626 wawalen. Nezmer ad nesɛa-ten. Kan i xedmeɣ, nesɛa-ten akk. Dɣa, Ufiɣ-d belli bɣiɣ ad ssiwḍeɣ aqbayli anida ur tḥerres ara taluft alamma iruḥ ad yessemres tutlayin nniḍen. Yezmer ad imeslay s tutlayt-ines. D tidet, ad ilin wawalen imaynuten, annect-agi iwata. Yessefk ad ilin wawalen imaynuten. Xaṭer ur nezmir ara ad nerwel. Acuɣer? Axaṭer idles aɛibri d yidles-nneɣ yella mgaraden seg waṭas. Yella wacu i yemgaraden, yella wacu i iɛedlen, i myaqraben nezzeh. Dɣa, ayen i ɣ-ixuṣṣen akken ad d-nawi ciṭuḥ. Ad d-nawi ciṭuḥ, ad nuɣal nekmel. U mačči ḥaca nekni, aɣref i k-yeɛǧeb, aɣref i k-yehwan, ma d agella ur d-yewwi ara si tutlayt nniḍen, ur yezmir ad d-yessenfali s tutlayt-ines, ad k-d-fkeɣ tafransist. Tafransist, ɣef akka ttwaliɣ, tewwi-d ma ulac, tewwi-d ma ulac 30%, 30% n wawalen-is tewwi-ten-id si tegrigit. Awal prophète yekka-d si tegrigit. Mačči d ciṭuḥ, mačči d ciṭuḥ. Lukan ad k-d-bduɣ, mačči. Ce qui est préfixe et suffixe des noms technologiques et scientifiques, si tegrigit akked tlatinit. Akkagi, akkagi. Ula d awalen, la phobie, par exemple. La phobie, di tefransist, yekka-d si tegrigit, phobos. Donc, acu d-ufiɣ, donc, nniɣ-as xẓer kan. Nekkni, tutlayt-agi di teqbaylit, zemreɣ ad d-iniɣ, wwiɣ-d ahat 1% neɣ 2% i d-wwiɣ n wawalen, d aya. Voilà. Zemreɣ ad d-iniɣ 98% d awalen i yellan s teqbaylit neɣ d tamaziɣt s umata. Waw, ayyuz. Bɣiɣ kan isem-is ad d-iniɣ akka i wid d-isellen, i tid d-isellen, belli nekkni nlul-d di lekteb, nedder di lekteb, di tkerkas, nmeqqer-it di tkerkas, nesselmad tikerkas, nettnaɣ ɣef tkerkas. Yeɛni d lewhayem. Qqaren-aɣ-d asmi nella deg winat, asmi nella deg iɣerbazen, qqaren-aɣ-d, ḥemmleɣ akk tutlayin, ur sɛiɣ ara ar ɣur-i, ama d tafransist, ama d taɛrabt, ama d tagnizit, tutlayin ɛedlent akk. Lameɛna, tutlayt n taɛrabt, xedmen-as isem-is ccan, qqaren-ak lɛarabiya lfuṣḥa, c'est-à-dire teffeɣ-d i l'usine n Renault neɣ di l'usine Peugeot. Ur tt-ixuṣṣ wacemma. Nettat-agi d tikerkas. Taɛrabt tewwi-d 80%. La d-qqareɣ 80%, tewwi-t-id ya si tutlayt taseryanit, la langue syriaque, neɣ tewwi-t-id si tɛibrit, neɣ tewwi-t-id si tfarsit, neɣ tewwi-t-id si tutlayt takaldit, neɣ tewwi-t-id si tutlayt taṭurkit. 80% n wawalen-is. Ad k-d-fkeɣ ttbut. Ma d agella, wagi ad d-ini d lekteb, ad k-ini taɛrabt d'origine, Iṛumiyen ur d-qqaren ara akkagini. Iṛumiyen steɛṛfen belli ttawin-d si tutlayin nniḍen. Amek, d acu mi qqaren Lkuwayt s taɛrabt ihi? Ma d agella, acu mi qqaren Lkuwayt s taɛrabt? Ulac wi yeẓran. Acu Lkuwayt? Lkuwayt. Acu mi qqaren awal-agi Lkuwayt? Ulac, ur neẓri d acu-t. Acu mi qqaren Lbeḥṛayn? Ulac. Acu mi qqaren isem-is Neǧran? Ulac wi yeẓran. Acuɣer? Axaṭer armi d lqern wis 7, tutlayt i yedominin akkit, i iɣemren akkit asamar alemmas, tutlayt n Surya, neɣ taseryanit. C'est le syriaque. Ɣef annect-agi, ass-agi ad d-tafeḍ akkit timura n Waɛraben merra, akkit ttxedmen ismawen-nsen akkit mačči d taɛrabt. Lyaman. D acu mi qqaren Lyaman s taɛrabt? Ur qqar ara Lyamin, ur yeqqin akk wacemma ɣer ɣur-s akk. Xẓer kan ismawen-nsen. D acu mi qqaren Lurdun? Ulac wi yeẓran. Donc, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ kan sen-kkseɣ i wid d-isellen, wid d-isellen, lekdeb-agi i ɣ-zerɛen deg uqerra-nneɣ, belli taɛrabt lluɣa lfuṣḥa. Meɛna-s d'origine teffeɣ-d di l'usine Volkswagen, neɣ l'usine Mercedes, ulac, tawk d tikerkas. Tutlayin merra n ddunit tewwi-d. Ɣef akka ttwaliɣ, tafransist, ẓriɣ belli tewwi-d 30%. Tagnizit, tewwi-d ahat 50 neɣ 60%. Taṭalyanit, wwint tutlayin merra, reḍlent-d akkit awal anda nniḍen. Nekkni di tmaziɣt, ma ad d-iniɣ tamaziɣt, bɣiɣ ad d-iniɣ taqbaylit, ula d nekkni ad d-nawi ciṭuḥ, nekk wwiɣ-d ciṭuḥ. Wwiɣ-d ciṭuḥ seg winat, aheykel, ad fkeɣ amedya, aheykel. Aheykel, wwiɣ-t-id si tɛebrit, heykel. Wwiɣ-d isem-is awal nniḍen, akehhan, un prêtre. Wwiɣ-t-id si tɛebrit, axaṭer nekkni ulac-it di teqbaylit. Wwiɣ-t-id akehhan, ikehanen, wwiɣ-t-id si teqbaylit. Wufqeɣ-k, numen belli ad yas wass s teqbaylit ad nselmed, ad nesɣer, ad nselmad yakk tussna n ddunit n umaḍal s teqbaylit, ama akka i t-id-tenniḍ d tadamsa, ama d tussnakt, les mathématiques, ama d tujjya, la médecine, ama d tasenselkimt, l'informatique, yakk, yakk ulac awezɣi. Rien n'est impossible. Kullec, atan nekkni ad nxeddem ṣṣbeḥ meddi i wannect-agi, ula kra aṭas n les jeunes tura qui ont localisé aṭas imeslayen, amsideg n tsenselkimt ɣer teqbaylit, ad twaliḍ de plus en plus deg uẓeṭṭa n tmetti, isebtar, des pages et des pages et des pages di Facebook, yetturen s teqbaylit, timussniwin akk ɣer teqbaylit, wagi mačči d awezɣi, et c'est pour ça, ad wen-d-rreɣ tikkelt nniḍen, ladɣa keččini, tajmilt meqqren aṭas, aṭas, acku truḥeḍ tettɣiziḍ deg uẓar, u tenniḍ-d ayen akka yessunumen, d akken s teqbaylit nezmer i kullec. Bɣiɣ ad d-iniɣ, wid iqqaren, isem-is, aṭas i d-iqqaren, annect-agi d awezɣi, ur d-iḍerru, ur nezmir ad nɣer s teqbaylit. Ala xaṭer, ad k-d-fkeɣ amedya. Ẓriɣ belli tutlayt taɛibrit. Tutlayt taɛibrit di lqern wis sin, ulac, ur tella tutlayt n tyemmat di lqern wis sin, armi d lqern wis 18. Deg 1857, 71, i yettmeslay uyahudi amezwaru i s-yettmeslayen i mmi-s s tɛibrit. Deg lqern wis sin armi d lqern wis 18. Qrib ad d-iniɣ 17 leqrun. Wacu i tt-yettmeslayen? Ass-agini, ha-tt-an teqqel d tutlayt n tyemmat, teqqel d tutlayt n uɣref isṛayili, d tutlayt n tyemmat. Annect-agi ur d-iḍer akk deg umezruy. Atan l'Israël, twalam, akka i d-qqareɣ, l'Israël, tugar-it ciṭṭaḥ la Kabylie di la superficie, c'est une grande puissance mondiale, txeddem les technologies s tɛibranit, tuɣal le langue officielle d'un État, qui est un État puissant, pas n'importe, pour vous dire belli rien n'est impossible. Tanemmirt-ik mi d-tenniḍ akka. Bɣiɣ ad d-fkeɣ isem-is amedya nniḍen, isem-is ad neṭṭef timura tiskundinaviyin. Nebdu si Danimark, la Finlande, la Suède, la Norvège, wigi d iɣerfan imecṭaḥ, iɣerfan 4, 5, 6, 7 imelyan n lɣaci. Ass-agi, di tmura-agi merra, s tutlayin-nsen i xeddmen. Iɣerfan-nni sɛan les États, iwunak. Nekni s Iqbayliyen Imaziɣen, iɣerfan imaziɣen, ur nesɛi ara les États-nneɣ. D acu akka i yeǧǧan tutlayin-nneɣ, ma atan ad nxeddem s tutlayin iberraniyen, si zik ar tura. Tura daɣen c'est encore pire, akka i d-tenniḍ, lɛarabiya lfusḥa. Dɣa, isem-is ad neṭṭef, isem-is ad neṭṭef, acu kan, sɛan tutlayt swayes, une langue d'ouverture, ɣaren tagnizit 5 swayeɛ di ssmana, s-yes gemmren-d timussniwin si tegnizit, akken i neqqar, setten di tegnizit, tteẓgen s tutlayin-nsen. Nekkni kif kif diɣen, d wayen kan d abrid ara neḍfer. Ad nsett s tegnizit neɣ s tefransist, meɛna ilaq ad nteẓẓeg s teqbaylit. Voilà. D wayen kan i d abrid, ulac abrid nniḍen. Tanemmirt-ik. Dɣa, maca aṭas i d-ufiɣ qqaren-d annect-agi d awezɣi, ur d-iḍer ara, feclen. Mi kif annect-agi wexxreɣ ciṭuḥ iman-iw ɣef medden, wid yettwalin-agi ḥaca ayen, le pessimisme-agi ḥaca ayen iɛedda lḥal, ifut lḥal. Nniɣ-asen, nekk ur ttxezzireɣ akka, ur ttxezzireɣ akka, aql-i ẓedmeɣ ɣer zdat. Voilà. Ad rreɣ tajmilt i Yillu i d-ifkan tazmert s Yasuɛ Lmasiḥ. Aql-i fukkeɣ akk, taɣayemt ters, la base ters. Tura agi idlisen-agi sbaka, la base ters. Mazal, ilaq ad naf d as-terjmeɣ, win mi qqaren Tanax, neɣ akken i s-qqaren s trumit l'Ancien Testament, neɣ isiqqen aqbur. Wagini ma yebɣa Rebbi, yella yakan, sterjmen-t-id deg unaf seg waḍiyen. Stuqlen-t-id yakan. Tira iqedsen, tira iqedsen, yella, yella. Tira iqedsen, atan tteddun di Bgayet, ad ssufɣen yiwen, ur ttɛeṭṭilen ara, ssufɣen yiwen, la version iḍen diɣen s teqbaylit. Adlis Ilaguram s teqbaylit, 100 ɣef 100. Qeṣṣreɣ cwiṭ s Mustafa Karim, ur ttɛeṭṭilen ara ad t-id-nessufeɣ. Tanemmirt-ik. Dɣa, d ayen i yessefraḥen. D ayen i yessefraḥen. Yella usirem, yella usirem. Ur ilaq ara Leqbayel ad ten-ikcem layas, yal yiwen ad d-ifk ayla-s, akken i ken-nxeddem nekkni, ama s les médias, ama d kenwi, wa di ddin, wa di tussna, wa di tusnakt, wa di tselkimt. Nekkini umneɣ belli yella usirem, ur ilaq ara ad ɣ-ikcem layas, u ḥaca tifrat ad tefru. Xaṭer ur nezmir ad nkemmel akka, c'est une question, et encore une fois, de survie. Tura Kamal, ad tt-nekfu s usentel aneggaru, xaṭer yella ayen akken yeswehmen wid i d-yettwalin TQ5, d akken aṭas ur neẓri ara belli adlis neɣ isiqen aqbur neɣ amaynut, i tikkelt tamezwarut yettwaseqel-d ɣer teqbaylit deg useggas n 1958 sɣur yiwen akkenni d amasiḥi, d afransis, d aglizi, i yeddren di tmurt n Leqbayel, tama-nni n Tazmalt, wagi qqaren-as Charles Marche. A wi yufan ad d-teḥkuḍ fell-as, ma ulac aɣilif, d'abord, sken-it-id ad t-nwali, ma ulac aɣilif. Sken-d ad nwali adlis-agi n Marche. Ata wagi d isem-is d isiqen amaynut, le Nouveau Testament, i d-yeffɣen tikkelt tamezwarut s teqbaylit deg useggas. Ldit ad t-nwali, ad nwali azwel-ines, ur t-nwali ara, ldit ad t-nwali. Lɛahd ajdid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, wagi yettwaxdem en 1958, aṭas ur neẓri ara annect-agi. Ldit kan une page, ad tt-nwali, une page, amek i yura. D isekkilen, mačči isekkilen-agi n tmeɛmrit i nessen akka tura, meɛna d isekkilen n tallit-nni n yiseggasen n 50. Wigad i s-yettaru même Mulud Fiɛawen, amaru ameqqran, daɣen akked Bulifa. Twalam, si zik ttarun s isekkilen alatini. Tanemmirt-ik, ḥku-yaɣ tura ciṭuḥ ɣef Charles Marche, d anwa-t? Charles Marche, ɣriɣ adlis-ines, yura-d akka yiwen udlis, neɣ uran-t-id wiyaḍ fell-as ur cfiɣ ara. D amisyunar i d-yusan si Legniz, d protestant, yexdem di tmurt n Leqbayel aṭas iseggasen, deg useggasen n 40, deg useggasen n 50, d yiwen i d-iḥufan akk tuddar n Leqbayel, i yettbecciren Lmasiḥ. Yelli-s Nna Werdiya tlul di Tezmalt, dɣa d taqbaylit. Nekk mi tt-ẓriɣ ɣileɣ d tagnizit, ẓriɣ-tt dagi di Paris. Dɣa neɛreḍ-itt-id ar tmezdayt-nneɣ di Pantin teswiɛt-nni, imi teṭṭef amikru ad d-temmeslay, sxeǧret akk iɣan-as ad d-tehder s tefransist. Imi d dagi tebda s teqbaylit, d taqbaylit-nni n temɣarin akk ya. Dɣa nnan-d d tagi Nna Werdiya, d tagi i yebdan, i ixedmen di Radio Monte Carlo deg useggas-nni n 70, i yettbecciren Lmasiḥ deg useggas-nni n 70, deg useggas-nni n 80. I sinna Dda Ɛebdennur, netta ixeddem i teswiɛt-nni di Lezzayer. Yesla-yas-d i Nna Werdiya, yumen s Lmasiḥ. Dɣa yusa-d ar dagi ɣer Fransa, d netta i s-yeṭṭfen amḍiq-is, axaṭer nettat meqqret di leɛmer. Truḥ, Dda Ɛebdennur dɣa yeṭṭef amḍiq-is. Tura-d aṭas di ṛṛadyu, cfiɣ dagi yiwet la vidéo, ẓriɣ anda i tt-ǧǧiɣ kan, uma ad ak-tt-id-fkeɣ. Wagi ixedmen amezwaru. D acu kan, yexdem-it-id s tmusni-ines, d aya, ayen yessen. Nna Werdiya-agi tamasiḥit temmut melmi kan waqila, ina? Ma mačči aṭas ay yemmut. Ɛerḍeɣ-tt akk, nniɣ-as a Nna Werdiya, nniɣ-as bɣiɣ ad xedmeɣ afuṭu yid-m akk, tegguma. Tenna-d ma ur bɣiɣ ara i ttcekkaren lɣaci. D'ailleurs, ula d baba-s, isem-is ur t-id-yessedda ara dagini. Ini-k ur bɣiɣ i ttcekkaren lɣaci. Wigini d imdanen i yefkan tudert-nsen ɣef lfayda n wayeḍ. Netta ay amdan, mi d-nlul ɣer ddunit, ilaq ad iẓer belli ur d-nlul ara kan i wakken ad nečč, neɣ ad neṭṭes, neɣ ad nezweǧ. Ur d-nlul ara kan i wannect-agi. Ilaq mkul aqbayli, yal aqbayli, yal taqbaylit, ad s-tini deg uqerruy-is d acu i zemreɣ ad d-awiɣ i uɣref aqbayli, uɣref amaziɣ s umata. Xaṭer ass-agi Icawiyen d taqbaylit i ɣɣaren. Imẓabiyen kif kif. Di Lezzayer, ula di Lezzayer merra d taqbaylit i ɣɣaren tura. Nekk wehmeɣ mi ẓriɣ isem-is anda nniḍen, tamaziɣt d taqbaylit. Mačči ḥaca kan, ula d sliɣ-asen deg winat di Libya, di Merruk ur d-neqqar, nekkni akk i ttxezziren. Nekkni akk i ttxezziren. Dɣa win i ixedmen ɣef teqbaylit, yexdem Imaziɣen merra. Si Lezzayer, alamma d Tunes, alamma d Libya, alamma d Lmerruk. S tidet. Ma ur nexdim ara nekkni, ulac win ara ixedmen. D nekkni i d imawlan n wexxam, d nekkni ara ixedmen. D acu kan, ilaq yal aqbayli, taqbaylit, ad iẓer belli ciṭuḥ-ines, ma yewwi-d ciṭuḥ-ines, wa ad ifk ciṭuḥ, wa ad ifk ciṭuḥ, ciṭuḥ n yal yiwen ad yuɣal d aṭas. Tanemmirt. Tin ɣer-s, ad d-greɣ tiɣri, aṭas, ladɣa wid, ẓer tamurt amek i tga, tuɛar, yella chômage, yella, d ṣṣeḥ, ad d-iniɣ belli ladɣa wid yettɛicen, wid yettidiren deg tmura n Turuft neɣ di Marikan, anda nniḍen, xersum ɛiwen s wawal aẓidan. Ur tezmireḍ ad tɛiwneḍ tilivizyu, neɣ ad tessufɣeḍ adlis, neɣ xersum ɛiwen s wawal aẓidan. Xersum aɣ-d adlis 1 euro. Aɣ-d lḥaǧa. Neɣ ẓriɣ ara ɛiwen isem-is tadukla n taddart-ik. Ɛiwen ur ẓriɣ ara, ɛiwen daya kan. Qdec kan. Isya ad naweḍ ar lmerɣub-nneɣ, ad nezbed iwunak-nneɣ, les États-nneɣ, ay iḥarben ɣef tutlayt-nneɣ, ɛiwnet, ur teẓẓut ara kan layas, le désespoir, tesmuqem amek ara tɛiwnem, amek ara tefkem amur-nwen, ɣas akken mačči d isenfaren imeqqranen, xersum d imecṭaḥ akka, tettaɣem akka d idlisen, tɛawanem tidukliwin ixeddmen, ar taggara. Wi yufan tura ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru, neɣ ma yella win i tebɣiḍ ad d-tmeslayeḍ fell-as, ur k-id-steqsaɣ ara fell-as. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli isem-is, ad d-greɣ kan tiɣri, ẓriɣ belli aṭas ur ẓrin ara, ladɣa wid yesselmaden di tmezdayin n tmurt n Leqbayel, yakan ɛeddaɣ, steqsaɣ, hedreɣ-asen akkit, ur ẓrin ara. Bɣiɣ ad asen-d-iniɣ belli mačči d ayen yuɛren bac ad tissineḍ taɛibrit. Ur yuɛir ara. Mačči d ayen yuɛren akk ad tissineḍ tagrigit. Mačči d ayen yuɛren. Ciṭuḥ kan, zemreɣ ad d-iniɣ, ma d leqraya kan, ad yissin yiwen agemmay d win i s-d-yezzin, ad tissineḍ ad d-teɣreḍ. Atan nekk atan ssneɣ ad d-ɣreɣ si tegrigit. Ad d-ɣreɣ kan yiwet tseddart. Ɣer ciṭuḥ si tɛebranit, tura ɣer ciṭuḥ si tegrigit. Ad d-ɣreɣ si tegrigit. Amek i tella tegrigit? Βίβλος Γενέσεως Υιός Χριστού, Υιός Δαυίδ, Υιός Αβραάμ. Non, mačči d ayen yuɛren. Βίβλος, la Bible, Γενέσεως, n tlalit, neɣ laṣel, Ἰησού, Yasuɛ, Χριστού, Christ, Υιός, mmi-s, amemmit. Amemmit, kadiḍ, je standardise, isem-is, modernise tutlayt, axaṭer ilaq ma d-tiniḍ yella le singulier akked le pluriel, kif kif di teqbaylit ilaq ad yili. Amemmit, imemmiten. Nekk, Lmasiḥ, qqareɣ mmi-s n Ṛebbi, qqareɣ-as amemmit n Yillu. Xaṭer tutlayin ilaq ad ttwasrarint. Ur nezmir ara ad neqqim kan di langage-nni archaïque. Donc, acu yebɣa ad d-iniɣ, tutlayt taqbaylit-agi tura, neɣ tamaziɣt, ad sen-tewjed ad nɣer s teqbaylit. Ad faṣeɣ tagnit, ad faṣeɣ tagnit mi d-tenniḍ, yeɛǧeb-iyi wanakin, fhem, ayen i d-teɣriḍ akkaki, greɣ tamawt, xaṭer llan wigad, yella uskasi, ar tura mazal ur yefri ara, asekkil n ba, xaṭer nekkni s Leqbayel qqaren-as ba. Aɣbel-agi mačči ɣur-neɣ kan i yella, atan tagrigit tesɛa-t, yenna-d Biblios, Biblios, netta yura-d Biblios. Donc le B-nni grec, inṭeq-d le V. Donc Maɛmri, yeẓra acu ixeddem, yeẓra acu ixeddem, ha? Donc ixeddem B d va. Xaṭer même di tespanyolt yella uɣbel-agi, donc ihi, neɣ akka, xaṭer d ayen Akkagi, isem-is bet, d imeslic, d imeslic, yeɛni, c'est un phonème. Maca tagi, yella di tɛibrit, yella ula di tɛibrit, yella kif kif. Ula di tɛibrit. Ah oui. Awal, taɛibrit kif kif, yella perruche, perruche neɣ firuc. Zeɛma yella wanda i d-ɣer perruche, le P, ɣur-sen le P, le P neɣ le F, yenṭeq le A d F, effectivement, akken philosophie, philosophie, muqel PH, PH, fi. Donc, c'est pareil. Wagi di qqaren-asen imeslicen, imeslicen-agi-ni, mačči ḥaca tutlayt-nni i ten-yesɛan. Tagrigit, taɛibrit, ẓer ad tafem tutlayin nniḍen. Imeslicen, amek i s-qqaren s lefransi? Les phonèmes. Les phonèmes. Donc, ihi, le B d va, mačči d aɣbel. La, qqareɣ, ad nekri aɣbel anda seg ulac. Donc, dayen, nefra-tt, bon, Leqbayel qqaren-d V, mais aṭas i d-yeqqaren B, donc mačči d aɣbel ma nura V, comme c'est une convention, c'est une entente, d'ailleurs. Tenna-t-id awal-agi, Biblios, c'est B, Biblio, Biblio, c'est livre. Biblios, Bible. Oui. D'ailleurs, ad t-id-ɣreḍ, isem-is Beta. Beta. Beta, voilà, Beta, oui. Beta. Donc, voilà. Buqel, atan nekfa-t-id yakk, awal kan, xaṭer nekkini ɣriɣ ciṭṭaḥ akka seg wayen i turiḍ, wala belli syllabus, tefkiḍ-as isem s teqbaylit, daɣen yeɛǧeb-iyi wawal-nni, syllabus. Non, mačči syllabus, les syllabes, les syllabes. Amek i sen-tsemmaḍ les syllabes? Mačči d nekkini, nekki sqedceɣ ayen i yexdem Ṣadeq Bendali. Kkseɣ-d anti Ṣadeq Bendali, atan ssawḍeɣ-as azul d aḥmayan ma yettwali-yi-d, ad s-iniɣ, s udlis i d-yura Ṣadeq Bendali, iɛawen-iyi, yefka-yi-d afus n tallelt d ameqqran. Kkseɣ-d aṭas diɣen ɣur-s, tasawalt, lmeɛna-s, isem-is, syllabe. Zik qqaren-as tunṭiqt. Isem-is yerna-d diɣen awal nniḍen, l'adjectif, zik qqaren-as arbib. Netta yenna-k ilaq ad s-nsemmi iglem. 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 Iglem, nekki walaɣ-t, awal-agi iglem, walaɣ-t yehwa-yi, smerseɣ-t. Ṣadeq Ben Dali, d win ixedmen aṭas yuran ɣef teqbaylit, nettak-as azul d aḥmayan. Azul d aḥmayan, ad s-iniɣ tanemmirt, lukan mačči d netta diɣen, ahat ur ttaweḍ ara ad fruɣ acu d-xedmeɣ akk akka. Tanemmirt a Kamal Ajennad, Kamal Ajennad. Tikkelt nniḍen, ad d-smektiɣ d akken Kamal Ajennad yura idlisen s wazal-nsen, i tzemrem ad tafem di Amazon, Le Nouveau Testament interlinéaire grec kabyle s teqbaylit, isiqqen amaynut agrimẓreg, amzireg, agrimzireg, ça veut dire gar imzirag neɣ entre lignes. Tagigit tamaziɣit, akken daɣen i yura Le Nouveau Testament en kabyle, isiqqen amaynut s tutlayt taqbaylit. Yura daɣen le module hébreu biblique en kabyle, neɣ azegrir n tɛibranit tadlislant, neɣ biblique, yekka-d seg wawal adlis, Bible, livre. Akken daɣen di taggara yura un module grec biblique en kabyle, neɣ azegrir n tegrigit tadlislant, u mazal yesɛa asenfar i wakken ad d-isuqqel asiqqen aqbur, l'Ancien Testament, Genèse, Torah, ɣer teqbaylit. Nettak-as afud igerrzen u tanemmirt i tikkelt nniḍen. Tanemmirt, Racid a gma, ad ken-ibarek Rebbi. Ǧǧiɣ-ak talwit, i kečč d wid d-ittwalin, tid d-ittwalin. Ma d kenwi, d kennemti i d-iqqimen yid-neɣ, mazal nnawi isental nniḍen, udmawen nniḍen, d iqbayliyen, d imaziɣen yessefraḥen, i sya ɣer din, ad wen-d-iniɣ, qqimet di talwit.